Nya. Penuh kusing. Da kusing tiga iko empat. Nya kusing nya apai ngai peda deh. Nya apai ngop nya deh nya deh. Udah persi aku belama. Ni ke persi tu dah. Atas din. Kai ko, dini ke persi dia apai atas din. Ha? Datas din oh, persi. Ujung bilik nya datas nyin tengah laman ke persi aku. Ni kasut dia tarik dia. Keruh ai tadak eh. Ai tadak semampai keruh. Ku balak mat nya tu terus tutuk ari jan. Nya nya keruang kin ke ku. Okey guys, selamat pagi. Ah, bertemu lagi dalam channel saya, channel Penyangin. Okey. Pagi ni saya antar ayah. Antar ayah sepatu bersih kuasaan apa ni? Langkau. Sabung. Saya muda dah sabung. Ya, aku masih itu. Siapa nunggu kayu edek, pai? Namanya? Lampu teki ya, maci ya. Alam tangkup ngo. Tidak. Oh, sudah bersih di di tu hari nya, ya. Teka ngidu api di tu. Nya, tangkup periuk nya. Hidup api lo nyamuk. Belanda nyamuk. Nya siapa yang hidup api nya deh? Apa? Ha? Nya siapa yang hidup api dia? Ha? Siapa yang hidup api dia, dek? Aku suba. Oh. Muda. Okay, telefon ke dia lagi? Au. Muda dah sabun ni. Kau sabung ni. Sabung guys. Ya. Mana? Mana mana tak? Tak nada tinggal. Ini banyu. Bersih kosan itu apa? Tu langkau, kai langkau umai tapi maka store lah, store. Ha. Si buah dia tu. Ya. Tapi nadai buah lah. Beda musim ya. Baik exercise itu, musik kosan itu. Buah nama tu lumuk puluh nya. Eh, ha? Nya buah nama puluh lumuk. Tu lumuk. Lumuknya. Nak kalau buah na? Pai. Eh, kalau buah. Sorry, dia baik ni dari pakan ni. Pawang. Ni, tu. Hmm. Don riri ya. Boleh ke? Kena nak bungkus daun pasar. Saya buang pasar. Oh. Pasar suatu kena. Nasihat jadi ke? Hmm. Ngau mungkus empasa ngau mungkus utai. Mene. Kerja apai saya pergi tu. Dah hidup dia dulu api apai. Ha? Api ni hidup dia dulu aku nyamuk. Au, untuk api mah aku. Ya, apai hidup api. Bala nyamuk. Ya. Hidup api dulu nyamai kerja. Si manuk orang. Manuk orang lepas guys. Bersih uh, nampak rumah lama suba. Tu keras tua tu suba nya. Tu nur namanya nur babi suba tu nya. Udah buka pindah kin, buka pindah kin. Ya, bersih tu lah ni lagi. Ya, ai tak ada guys. Suba ciru sebedau sawit suba ciru ai tu. Ya, itu keruh ada nama ciru ai tu laban. Nya tadi mah laban si sawit di dulu dia nya keruh. Ya. Ba mayuh ikan itu rindu iya ikan dia. Ya, rumah panjai guys. Ya. Bala tu kerja. Ya, dah. Tu besai tu lain ai. Ha? Apa jambunya? Tok tok hubau kai leka tu. Wah penyakit pagal. Dan nyadi. Wah pakai yantik orang ngena ya terbayang. Ngai repak lah banyak baka nyin dah deh. Au. Nyin tawang ya nyin beli suba. Tu kai dan dan ketok. Uji aku suba ngau penyakit tu dia. Bisi dah sabung dah nambah ke nyin. Dah. Nyin mimit baik ku tadi. Lain dek. Bayam ya kan tu. Buah nemu nya dek daun dengkeh kari tu. Oh, sayur daun. Ya, sayur daun nya. Tu, nama tu, kadi nama tu? Ya, kadi dia. Ngabut aku menda ini gahi-gahi yang dah. Nada dalam tanah. Dah mati aku besar. Tu saya metaknya. Oh. Ni tak lekar banyak dia dah. Tak baik deh. Ha, mana metak indahnya. Baik lagi. Toknya mana amat. Ambil sayur lah. Mereka sayur ada. Ni ada. Yo, mereka sayur. Kuai aku mereka sayur. Ninga deh. Mereka sayur. Eh, nda ninga ya. Ka sesumbung ibok ko to. Aku nanya iya, enda ninga agi aku. Sigi baka tanam orang tuai nya nek. Ni. Ya. Tanam lubak, tanam jagung macam-macam campur dia. Nak sigi baka tanam orang tuai nya. Meri ko sayur ka aku nu deh, enda ninga deh. Sumbuh ma deh. Aki dia bai aku ngai aku ngaga buku. Ngaga ngaga duku. Ngaga duku rawa. Rawa duku. Manah mai kangkung ai nya. Duku kerja orang. Manah sawi indai. Besai sehari jadi tu ni dah bersih. Ngambil daun sabung aku. Oh, aku tambah. Sabun ambil ku tadi dulu din. Nya manah tu. Daun sabun. Nya. Lumpur dah sabun dulu guys. Ya, tebu besik guys. Ya. Mana ada tebu tu nya. Nya ambil tu guys. Sayur kami tengah hari tu. Mana masa rindai. Okey guys, saya potong sayur. Pagi ni saya nak masak special. Nasi goreng sayur. Ni fresh ni guys. Baru saya ambil dari kebun ibu tadi. Memang fresh ni. Buah retak. Potong halus-halus sebab saya nak campur dengan nasi goreng. Okey, tidur. Okey guys, ni nasi, sayur tadi, inilah perisa kita. Okey, saya nak memasak guys. Saya nak goreng nasi goreng. Menu sempoi je guys. Kita nak masak nasi goreng pagi ni. Okey, kita masukkan ini bawang putih, bawang merah dan cili. Cili. Okey. Kita masukkan pencah Maggi guys. Okey. Saya biasa saya masukkan nasi dulu, tapi sekarang ni saya masukkan sayur dululah. Saya masukkan sayur, nasi kemudian. Periksa lah. Kita periksa dulu kat kayu supaya akan menjerap. Biasa masukkan garam dan ajinomoto. Baik guys. Okay, masukkan telur. Ikut resipi masing-masing guys. Macam mana kamu nak masak pulang lah. Ini resipi saya. Simple guys. Masakan kampung-kampung. Okey, baru saya masukkan nasi. Mantap guys, mantap. Terakhir ini. Mantap, masak, masak dan masak. Pada. Nasi goreng special apa nya? Ya. Apa nya goreng asek? Asek goreng. Mantap guys. Nya baru senang ati. Oh. Dah lah dah kerja. Kalau apa nya makan nasi goreng. Nya baru happy. Apa yang penting kerja sama. Nuan nuchi gari, salah. Aku nuchi gari, eh nuan ngurik asi. Baka meli chapi enggau kupi nya meh. Lama nya inya belagu eh. Simple si nama nya. Enda ibuh tu nya pin dah happy. Baka tu happy ku udah kereja-kereja penat-penat tiba-tiba makai asi goreng ka penya. Hmm. Ya, nya aku guys. Ya. Lawa tanya tu namanya. Tekura. Tekura marai. Ya. Aku lauk pala dia. Pala dia. Nasi goreng. Bukan nasi goreng. Boleh sigat ngagai. Udah sigat dulu din bekerja. Indai din bekebun sayur. Ya. Tu sayur indai meh tadi. Tinggal penyangin nya aja. Kacang panjang. Okey, makai ke makai makai. Kira makai tengah hari lah tok. hmm. Nasi goreng special pagi tu kan. Hmm. Ya, belabak ke kura-kura. Kura-kura kemarin bisik. Kura-kura pansoh. Hmm. Tumu bai penya. Hmm. Tumu bai dek makai tengah hari. Tadi udah serapan, kami tadi udah serapan sama-sama. Udah nya buat kerja masing-masing. Tiba-tiba penya manduk nasi goreng tengah hari tu. Minum nasi goreng. Okey deh. Okey, ngam. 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 Nya dago teka sek deh. Uh. Sungguh menyelerakan hmm. kan. Ya. Lawak ke ngam. Hmm. Nya baka pasal nya meh asi goreng enggau ai teh. Hmm. Okey guys. Uh, setakat ni dulu video daripada saya. Uh, kita nak terus makan. Selamat menjamu selera. Okey, jangan lupa uh, like, comment, share dan subscribe channel Penyangin guys. Sentiasa support Penyangin. Mana yang selalu follow Penyangin, saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada uh, teman-teman semualah, rakan-rakan semua. Semoga kamu panjang umur, dimurahkan rezeki. Amin. Mana yang belum tekan locengnya, tekan guys, support Penyangin. Thank you semua. Bye bye.